olwandle apho kangangokuba isikhitshana saphansi sagutyungelwa ngamaza. UYesu yena wayelele. Abafundi baya kuye bamvusa besithi, "Safa Nkosi, sisindise." Wathi kubo, "Kutheni na ukuba noyike kangaka, nina balukholo oluncinane?" Waphakama ke wawukhalimela umoya namaza, kwabakho ukuzola okukhulu. Haleluya. Baba Nkosi, nali izwi lakho Nkosi. Isihloko phezulu sithi ukuzoliswa koqhuthela. Haleluya. Ukuzoliswa koqhuthela. Isihloko nje sisodwa bangcwele. Sithetha into enzima kakhulu. Haleluya. Ukuzoliswa koqhuthela. Xa ukuqhuthela kwanzima kakhulu, kubalekisa abantwana. Haleluya. Bawungena ezindlini, kubaleka abantu bavala izindlu zabo zingemki. Haleluya. Ukuqhuthela. Haleluya. Kodwa ke ndifuna ukuba nalandawo nalavesi ithi beza ke abafundi bakhe bamvusa, itsho kule yami indawo. Haleluya. Beza ke abafundi bakhe bamvusa besithi, "Nkosi, sisindise." Satshabalala. Haleluya. Sisengxakini, siphila kwilizwe elinzima kakhulu ngoku. Haleluya. Siphila kabuhlungu, asosibalekele into. Siphila impilo enzima. Haleluya. Siphila impilo efuna uYesu. Haleluya. Siphila impilo efuneka thina sikhethe uYesu, funeka sive uYesu. Haleluya. Ukuba ke asithethi naye uYesu ukuze itsho iBhayibhile ithi indlela enye ongena kwethu ezulwini. Haleluya. Ungena ngoYesu, singena ngoYesu, asingeni ngendawo, singena ngoYesu. Then siyodibana noThixo, siyohlala naye etafuleni, siyothekela itafile pha. Haleluya. Kodwa ke ngoku kuthiwa uYesu ubonakalelele kule ndawo. Haleluya. Kube kusonakala phandle. Haleluya. Kodwa ke ukulala kwakhe uYesu ulala efuna ukubonakalisa ntoni ngela xesha. Haleluya. Kodwa ke ubonakala ikhonto afuna uyibonakalisa, efuna uyiveza, eveza ubukhulu bakhe. Haleluya. Kuba lokhu umkhulu yena le into sosibalekele, umkhulu isimo uyasitshintsha kwezinto indalo yonke. Haleluya. Uyakwazi nje uyilawula, yenze ngale ndlela afuna ngayo. Haleluya. Kodwa ke ngalaxesha ubonakalelele kube kusonakala. Impilo ke yaselwandle inzima kakhulu. So ukhona isikhitshana, uyecinga nje uba esikhitshana kaloze kwenzeke into bazamo sibhuqapha ndisengxakini. Haleluya. Kodwa ke ngokubonakala esikhitshana ingathi siyajona. Haleluya. Kodwa abazalwana nabo ngela xesha uYesu ufuna ukubonakalisa uba ndikhona lapha. Haleluya. Kodwa ke thina into efuneka isivelele namhlanje, sifuna ukuvelela into ethi kwizimo ngezimo thina sijongana nazo, izinto esijongana nazo, siyakwazi na umvusa uThixo. Haleluya. Siyakwazi umvusa uYesu. Haleluya. Simvusele impilo zethu. Haleluya. Simvusela ukuba akwazi ukutshintsha impilo zethu. Haleluya. Ukulala kwakhe kuxhomekeka wona apha kuthi. Haleluya. Axhomekanga komnye umuntu. uYesu ufuna ukuthandazwa. Haleluya. uYesu ufuna uqolwa. Haleluya. Ufuna ukuphakanyiswa ngamaxesha onke. Uyalala ke ebantwini abangayenziyo loo nto. Haleluya. Utshilo utata bethetha wathi ngesithandazeni futhi sithandazeni. Haleluya. Simbulele uYesu noThixo ngezinto zonke asenzele zona. Kodwa ke ukumvusa oko. Haleluya. Ukumvusa izimpilo zethu selele. uYesu uyafika, siyasindiswa bangcwele. Haleluya. Siyasindiswa, sizoxhoma izandla abasindiswe ekuhambeni kwendlela uvela izinto. Haleluya. Uvela izinto singalandlela besikade sisenza ngayo. Kodwa ke uye indlela alala ngayo kuYesu empilweni zethu, ulala kube singenzi intando yakhe. Haleluya. Singamthandazi, singamnquli. Haleluya. Alale futhi uboba ulele. Haleluya. Ukulala kwakhe kwangcwele kuyingozi emzalalweni. Ukulala kwaYesu emzalalweni kuyingozi. Lento kufuneka sithandazile, kufuneka sinqulile. Haleluya. Asikwazi uzenza ngalo sistema athalane. Lento lena sibalekele. Asikwazi uzenza ngalo, asikwazi ukwenza ngalo thina. Okuloku yithu thina ukuthandaza uThixo, sithandaza uYesu, simphakamise amaxesha onke.
ngegama lakhe haleluya ngosinikeza igrace leyokuphila haleluya igrace leyokuphila kwethu usinikeze ichance bangcwele basiphile singathi ke ngosinikeze lo chance siphinde sidlale ngayo haleluya izinto ziningi ziyenzeka phandle ziningi izinto thina besinosinda ngazo besinosinda kuzo kodwa ke thina ngokuphakamisa uYesu ngokuvusa uYesu empilweni zethu sithi makazilawule asithathele kuye impilo zethu asilawule asiqondise senzise konke ithi le ndawo bamvuba beza abafundi bakhe bamvusa haleluya beza bamvusa haleluya izwi lenkosi ebengcwele ungawolifunda ngalendlela ulifunda ngendlela ebhalwe ngayo kodwa ke uzoyicinga bakawuthathe lwisisa kwakuwe ngexesha langoku eliphila ngalo ngolumzuzu haleluya kuba nguwe ozovusa Yesu ngoku physically haleluya kodwa uYesu umvusayo la ngeke uvusa ngomthandazo haleluya uvusa ngoziko izwi uvusa ngalento siyenzayo ukudibana sizovuselela impilo zethu ngomthandazo uThixo lo Yesu ngaphezulu haleluya ayikho ke indlela sophela simvusa ngayo uba ulele impilo yakho ziqonde ba usengxakeni enzima kakhulu ithi ke lonto leyo masifusele uYesu bangcwele esipilweni zethu siphinde simphakamise siphinde simveze siphinde sibonakale kuye haleluya ukuvusa kwethu bangcwele kufuneka kuvele haleluya afika sikufihlise ithi into ethethwayo ithi isibane sethu Kasila slide iqhose sifaka phezu kwetafile isibane slide siqhubisele phezu kwetafile kwenza basizokhanyisela wonke umuntu sisibane ke thina ke kubantu bengakakholwa funeka babone abakuthi bathina senza kanjani na uzukholwa awukholwayo ukholwa kanjani na uphila kanjani na sithetha ngokuvusa kwaYesu uYesu wayelela ubuthongo haleluya wayelela ubuthongo futhi engavana kancanawo izama aphelwandle njengoba bekhala nje nakafana lona haleluya kodwa ke wayefuna ukubonakaliseka ikhona oyifuna ukuveza ngala xesha ufuna ukuveza noba abantu bakhe bamthembeka kangakanani kodwa ke babonakala abamthembi baloku beza kuye bezokhala kuye uba lo muntu lele apha wena ulala njani kodwa thina siyafa phandle apha ulala njani yena thina sithabalala haleluya kodwa ke uThixo uYesu owenza izinto zonke